Claudia claudia no vieni vieni claudia aspetta ciao oh marcello bene che bello rivederti eh bello che va a me cosa fai guarda in questo momento niente sono molto occupata devo andare niente no aspetta no non lo faccio in un po' non lo faccio che mi dice che è fantastico sono molto occupata ma non lo faccio ok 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 appropriate ok ok ha ma ok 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 cazzo porto un culo ma porca puttana e guama perchè cazzo non è un po' tuttissimo cosa è successo è successo è successo sono caduto non hai visto come ho visto che si è caduta e allora se l'hai visto adesso mi rifai a dire alla macchina No, vuoi che mi voglio che tu mi furisci? Tu mi devi fare la vita. Dai, dai. Dai, dai. Dai. Chichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichichich Grazie a tutti.